Saya ikut kapal pengangkut barang. Oh, jadi ABK gitu? Iya, jadi ABK, anak buah kapal? anak buah, bukan, saya jadi penyelundup, Bang. Maksudnya? Naik kapal tuh nggak bayar? Gak bayar, saya masuk Gelap? kapal gelap saya mah. Saya masuk kapal gelap. Jadi lu penumpang gelap? Iya, penumpang gelap juga saya Iya. waktu itu. Kapalnya nggak gelap? Kapal gak gelap, Jadi penumpang gelap tuh istilah untuk orang-orang naik kapal yang nggak bayar? gak bayar, Bang. Bukan penyusup bahasanya berarti? Nah, penyusup! Anjing! Penyusup!